Emerson Commercial and Residential Solutions, a business segment of Emerson, is the world's leading provider of heating, air conditioning and refrigeration solutions for residential, industrial, and commercial applications. The group combines best-in-class technology with proven engineering, design, distribution, educational and monitoring services to provide customized, integrated climate control solutions for customers worldwide. Emerson Commercial and Residential Solutions, innovative solutions, including industry-leading brand, Copeland Rayong, improve human comfort, safeguard food and protect the environment. Emerson is a diversified global manufacturing company that brings technology and engineering together to provide innovative solutions to customers in the industrial, commercial, and consumer markets through its industrial automation and commercial and residential solutions businesses. Thailand has become an important manufacturing hub in Southeast Asia and a leading exporter. Emerson provides technology solutions to a variety of the nation's leading industries, especially hydrocarbon and chemical processing, machinery and automotive manufacturing, power generation, telecommunications, food processing, and air conditioning and refrigeration. Our advanced technologies and world-class engineering provide a competitive advantage for our customers. Emerson has had a market presence in Thailand since 1994. Today, Emerson and its business units have more than 1,000 employees in the country. All of Emerson's plants operate in accordance with Thailand's environmental and regulatory standards. In 2007, Emerson Process Management established its Thailand headquarters in Bangkok. In 2012, Emerson opened its service and training center for the Southeast Asian region and its Rayong facility, together with enhanced delivery services and a new Partner Plus program. The new facility offers world-class service and support to partners in the refrigeration industry, allowing the company to strengthen its support to customers throughout the region. The facility in Thailand is the first of the flagship service and training facilities that Emerson plans to open in Asia. Emerson Rayong Plant establishes first service and training center in Southeast Asia, opened on March 5, 2013. The first service and training center for the Southeast Asia region located at its Rayong, Thailand facility. Emerson's Rayong Center has been operating as a world-class scroll compressor manufacturing plant for the air conditioning and refrigeration industries since 1997. Its operation have been extended to support the refrigeration cold chain and will now act as a service center to provide service and wholesale partners across Southeast Asia with first-class technical support and training for HVACR engineers, in addition to its current distribution center capability for the region. Among our major international customers, we are recognized as the leader in scroll compressor manufacturing, supplying throughout Asia, Europe, South America, Middle East, Africa, Australia, and New Zealand. The celebration of this major milestone will highlight the success we have achieved over the last 20 years and provides a preview of what the future can bring. Over 20 years ago, Emerson Rayong Plant is the existing and progressive factory where gives a lot of work chances for many people. Every worker can make different, dare to do new challenges, grow up professionally, and to be a part of the world organization. You know, as I reflect back now, it's been over 10 years for me here in Thailand. What impressed me the most was really how friendly overall Thai people are here in the plant, as well as how experienced they were in manufacturing compressors here in Thailand. You know, as I got more familiar with the team here in Thailand, what really impressed me was how focused they were on making sure they took good care of the customer.
Jerry Green and Sam Thornton did an outstanding job of making sure the Thai team understood that from day one here in Thailand. You know, as we think about the future of the Rayong facility, to me what's important is we continue to provide a safe work environment for our employees. We also need to continue to take good care of our customers, as well as to provide opportunities for our employees to grow so we can continue to develop future leaders of this plant to be successful going forward. Moreover, the great workers in Emerson Rayong Plant are always growing up, creating and developing with good relationship and sincerity more than 20 years ago. ความรู้สึกครั้งแรกนะครับตอนที่มาที่นิคมเนี่ยจะเป็นถนนที่เป็นเลนเดียวนะครับวิ่งสวนกันแล้วก็เป็นถนนที่เป็นลูกรังไม่ใช่เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับแล้วก็สองข้างเนี่ยจะเป็นป่าสับปะรดทั้งหมดนะครับพอเข้ามาแรกๆเนี่ยก็คือว่าโรงงานจะไม่มีอะไรเลยมีแต่โครงสร้างที่กำลังเพิ่งจะขึ้นพื้นไม่มีหลังคายังไม่มีนะครับก็รู้สึกว่าเราเป็นกลุ่มแรกที่ได้มาเริ่มสร้างโรงงานครับความประทับใจนะครับก็คืออยู่มา20 ปีเนี่ยโรงงานนี้ให้อะไรกับเราได้เยอะนะครับตอนแรกๆที่มาวันแรกที่มาทำงานเนี่ยลูกสาวก็ยังเพิ่งจะเล็กนะครับตอนนี้ทั้งลูกชายและลูกสาวเนี่ยก็โตจนจบปริญญาตรีเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ให้ความมั่นคงนะครับกับชีวิตสร้างครอบครัวนะครับเป็นบริษัทที่ดีเป็นบริษัทหนึ่งที่เราน่าฝากตัวและก็อยู่กับอีมสันเนี่ยมีความมั่นคงความรู้สึกแรกที่มาร่วมกับอีมสันระยองนะครับก็ดีครับคือมันอบอุ่นดีครับเราอยู่กันอย่างพี่อย่างน้องแล้วก็คือตอนช่วงนั้นพนักงานก็ยังไม่มากเราก็ช่วงนั้นเทรนนิ่งเราก็อยู่ในเทรนนิ่งในตู้คอนเทนเนอร์พอหลังจากเทรนนิ่งเสร็จเราก็มาช่วยกันกวาดขยะช่วยกันอะไรเพราะช่วงนั้นงานมันยังมีผลิตน้อยครับพอมีผลิตเราก็จะเข้ามาผลิตพอไม่มีงานผลิตเราก็จะช่วยกันไปแซะสีมั่งทำความสะอาดพื้นมั่งกวาดรอบๆบริเวณโรงงานมั่งครับก็โอเคครับพวกเราก็ช่วยกันแล้วเวลาทานอาหารกลางวันนี้ช่วงนั้นมันยังไม่มีโรงอาหารใช่ไหมครับเราก็จะเอาข้าวใส่ปิ่นโตมามั่งบางคนก็ใส่ถุงมาแล้วก็มาล้อมวงกินกันก็มีความสุขดีครับอบอุ่นดีครับครั้งแรกที่เข้ามานะคะก็มีเครื่องจักรอยู่นิดหน่อยนะคะแล้วก็เขาก็พาเข้าห้องเทรนนิ่งนะคะเข้าไปเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างก่อนที่จะออกมาปฏิบัติงานจริงซึ่งทำให้เรามีความรู้สึกภูมิใจว่าเฮ้ยเขามีการสอนงานมีการให้ความรู้อะไรมากมายซึ่งทำให้เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานค่ะก็คือทำงานที่นี่ก็ทำให้มีความรู้สึกว่าชีวิตมีความมั่นคงขึ้นแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องครอบครัวของเราด้วยค่ะ Another pride of our factory is the colleagues who have gone. Their great contributions will be still in our memories forever. Nowadays, Emerson Rayong Plant continues growing and progressive and aims to develop machines, technology of compressor, valve, controlling system and computing modern solution in the factory of compressor system. More than 20 years ago, Emerson Rayong Plant is accepted by hundreds of clients the world, which indicates our capability and reliability of compressor system. We still proceed to be the leader of technology, products and service for being a leader in Southeast Asia.